Amigos, yo, yo, yo soy Diego, pero yo tengo 7 años, pero yo, pero, pero, no sé, te muestro cómo se hace una fogata. Se hace con papel higiénico y aceite y fuego. Y, y, mm, y nuestro y vamos a hacer esa cosa. Miren chicos, ya. Quiero que se suscriban y activen la campanita de notificaciones, pero cuando no activen suscríbete y le activen la campanita de notificaciones, me voy a sentir muy mal. ¿Ok? Todos, todos se suscriban, ¿ok? Que anda viendo ese video. Y activen la campanita de notificaciones. Adiós, amigos. Buenas noches. Buenas noches.